อัปเดตทุกเรื่องทุกความเคลื่อนไหวของวงการละครไทยตามติดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกองละครเรามีมาให้คุณชมกันที่นี่ I Love ดาราเกาะกระแสละครดังกระทบไหล่กองละครและผลโหวตประจำสัปดาห์ว่าใครจะอินหรือเอาติดตามชมได้ในรายการ I Love ดาราอย่าลืมนะคะ I Love ดาราหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดดับอาหารการ King Healthy บทเรียนธุรกิจเหนือเมฆไทยผงาดเหนือ AEC ขึ้นแท่นศูนย์กลางประกันภัยขายตรงหน่วยงานรัฐผนึกกำลังบุกอาเซียนประกาศความพร้อมหนุนสินค้าไทยสู้ศึกปี 58 อสังหาปูทางรุกเฟรนไชส์เต็มพิกัดเดินเครื่องขยายสาขาสู่ภูทรรับตลาดโต INTV ขยายพื้นที่ข่าวขายตรงรายวันกายไพรินเปิดตัว2รายการดังปฏิวัติทีวีอนาล็อกสู่ดิจิตอลสมาร์ททีวีเปิดศึกเต็มรูปแบบสาธารณสุขจับตา S3N2 โรคอุบัติใหม่หลังฆ่าชีวิตเด็กอเมริกา20 ศพสื่อพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะหากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบอินไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดาราเหล่าคนดังที่อยู่ในกระแสทั้งในและต่างประเทศเรื่องราวของเสียงเพลงและ MV ใหม่ๆที่คุณชื่นชอบรวมทั้งภาพยนตร์หลากหลายแนวที่เข้าฉายในทุกๆสัปดาห์มาอัปเดตกับพวกเราทั้งสองคนได้ในรายการIn Entertain แล้วเจอกันนะครับทุกเรื่องราวเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์เรื่องไหนดีเรื่องไหนเด็ดทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบอันดับภาพยนตร์ทำเงินประจำสัปดาห์ที่คุณชื่นชมเกาะติดทุกกระแสทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์ต่างประเทศแบบไม่มีแยกค่ายเรามีมาให้คุณชมและอัปเดตให้ทันคอหนังทั่วโลกพบกันได้ในรายการทีวีสตาร์มูฟวี่และสาระดีๆจะไม่มีวันหลุดมือคุณแน่นอนเอาละครับเบรกนี้เรามาประดิษฐ์ของกันดีกว่าให้เป็นของพิเศษนะครับที่มีหนึ่งเดียวในโลกนี้นั่นก็คือของที่แฮนด์เมดทำเองถูกต้องทุกที่เราจะต้องทำอาหารใช่ไหมใช่ครับวันนี้เราเปลี่ยนแนวไงให้สมกับเสื้อผ้าไงธรรมะทแมงในการทำงานใช่วันนี้เราทำกันหลากหลายแบบหลากหลายชนิดเลยอย่างแรกก็คือเอาหนังสือที่เราไม่ได้ใช้แต่สภาพอาจจะยังแบบไม่ใช่ปวกกินนะสภาพยังพอได้อยู่หนังสือเป็นหนังสือชนิดไหนต้องหนาหนาต้องหนาพี่เตอร์แล้วก็ปกแข็งด้วยไหมปกแข็งเอามาทำเป็นกล่องใส่เครื่องประดับมันจะมีแบบว่าถ้าใช้หนังสือทำเนี่ยมันจะอยู่ดีมันจะมีฝาในตัวเลยนะครับจะเป็นแบบไหนไปชมครับค่ะYou'll need all-purpose glue, Mod Podge, a ruler, pencils, paintbrushes, an X-Acto knife, and then whatever decorations you choose. I chose rhinestones and some pretty flowers to dress mine up, but it's your own personal style, ladies, so have fun with it. And of course, you need a book with a hardcover. I chose mine because of its pretty color and design, but you can use any book, including your old textbooks. Remember when your teacher said that you'd get some use out of them? Well, now you will. Open your book and using your ruler, draw a rectangle on the inside that's 1 inch all the way around. Using the X-Acto knife, you're going to follow the guidelines of the pencil that you've just drawn and make sure to use your ruler. It's going to help keep your X-Acto knife in place and keep that nice straight line that you've drawn for yourself. Be patient with the process. It's going to take several times in order to cut through the entire book. It's sort of like how many licks does it take to get to the Tootsie Roll center of a Tootsie Pop, but it's for how many X-Acto knives does it take to get to the center of a jewelry box book. The X-Acto knife is doing exactly what it's supposed to do. I realized I needed a binder clip, but this way I can help keep the pages separate from one another. Once you get going, it actually gets easier because the pages start popping out at you like they're done. Now, I was very adventurous and went with a book that was over 1,000 pages, but it will take a lot of time. So I would probably recommend for your first jewelry box, maybe about 300 or so pages. Give it a little shake, get out all the extra loose paper. Gotta loosen up all your muscles after X-Acto knifing. Whew. It is time to Mod Podge. Yay! I
I'm using Mod Podge, but you can use watered down glue and it would be the exact same thing. Dip in the paintbrush and then paint the inside of all the pages and then the outside of all the pages. Once you're done using the Mod Podge, make sure to wash out all the bristles in soapy water. That way you can reuse the brush as many times as you want. Wait about 10 minutes for everything to set and dry. And then, jewelry box! So all that's left, decorate the top. With all-purpose glue, a little goes a long way, so I'm just going to lightly coat each petal. So you can use your decorations to also hide the title and author that might be left on the binding of your book. I mean, you still know it's a book, that's the point, but I don't need you to see the author of the jewelry box because I'm the author of the jewelry box. You can even use your excess pages, squirt a big ol' amount of glue on there, and then you can use a new paintbrush or a clean paintbrush in order to decorate. And the finishing touch, voila! We now have a box that can hold all of your jewelry. Well, almost all of it. See you next week on girl.com. เป็นไงบ้าง โอเคนะใช้ได้ แล้วก็ตอนนี้เป็นเดือนกุมภาแล้วคงไม่สายไปนะ ถ้าจะอยู่ดีจะมาบอกว่าชวนทำปฏิทินยังเนาะ นะสำหรับใครที่ขี้ลืมนะครับแล้วก็มาทำปฏิทินกันดีกว่าแล้วก็ปฏิทินแบบนี้ก็จะเป็นปฏิทินเฉพาะของเราเองด้วยเราจะสามารถที่จะใส่อะไรลงไปลูกเล่นแบบไหนก็ได้เอาไปใช้ตลอดปีเลยและที่สำคัญเดือนมกราทั้งเดือนไงก็อาจจะนั่งรอปฏิทินหน่วยงานนู้นมาแจกหน่วยงานนี้มาเราไม่ได้บางแบงค์เขาปีนี้เขาไม่แจกนะเพราะอะไรเซฟคอร์สอะไรเงี้ยมีแบงค์อะไรหญิงก็ได้หลายแบงค์นะพี่ได้ทุกแบงค์ใช่ไหมเดินไปขอเขาเอ่ยปากไหมหรือเขาให้เองเปล่าได้ต่อจากคนอื่นที่เขาฝากตังค์เยอะๆแล้วเขาสงสารเราเขาเลยให้เราอีกทีนะแต่อันนี้เป็นปฏิทินของเราเองจะเป็นแบบไหนไปชมครับค่ะ In order to make your calendar from scratch, you're going to need a cutting knife and mat, ruler, picture frame, permanent marker, and printable magnetic sheets, which I found at an office supply store for less than $5. For those who just want to stick to decorating, you can totally skip this part by going to an antique store and finding a big silver platter. Or you can go to an office supply store and buy a pre-made magnetic calendar too. Either way, for decorating, you're going to need chipboard, assorted paints and paintbrush, scissors, designer paper, magnets, adhesive numbers and letters, clear flat-bottomed glass marbles, bottle caps, and a variety of glues depending on what type of crafts you're going to be working with. I'm going to be using craft glue and super glue, but you might need hot glue or Mod Podge as well. Once you see my final calendar design, use your own personal style to think of whatever decorations you like. Alright, it's crafting time. Step 1. Take your magnet sheet and make sure it fits nicely into your frame. Since my frame is 8x10, I'll be resizing my 8.5x11 sheet using my ruler, cutting mat, and cutting knife. I already love the way that mine looks, but feel free to paint the frame or the top of your magnet sheet in order to coordinate with the colors in your room. Once you like your calendar style, create boxes for the days of the week. Now there are several ways that you can do this. The first is that you can print out a calendar template onto your magnetic sheets, or you can use skinny artist tape, or if you want to follow along with me, I'll just be using a plain permanent Sharpie marker. I chose the color orange so it will match with my frame. Use your ruler to keep your lines straight and even. My box sizes ended up being 1 1/4 inches wide as well as tall. We now have our own homemade magnetic calendar. Pretty sweet, girls, pretty sweet. Step 2. The next step is to turn your decorations into days of the week. If you have the flat-bottomed glass marbles, simply attach their bums to a cutout piece of your designer paper by using a glue that dries clear. If you've got bottle caps, you can paint them or glue on designer paper to either side of the cap. If you have chipboard, cut it out into fun shapes and paint them or add your designer paper. Okay, so do you see the pattern here? Either paint everything or cover it in designer paper. Super fun and super easy. Once you have 31 awesome looking days of the week, go ahead and add your adhesive numbers on top. Get funky here. I'm using one package for all of my numbers, but you can cut out more of your designer paper or buy different sizes and colors. Or you can change the way you see the numbers entirely, like putting them on the bottom of your glass marbles. Step 4. Create your month by covering your chipboard in paint or designer paper, and then add on adhesive letters. It would be fun to use foam here too, or finding 3D adhesive letters to really make the month stand out. I'll just use my same package of letters for a simpler look. The last step is to attach magnets to your days and months.
Since I have extra magnetic paper, I'm going to attach it with craft glue. If you want to stay away from glue altogether, another option is just to buy adhesive magnets. And there we go, your homemade magnetic calendar. As I've mentioned throughout this tutorial, there are a bajillion ways to do this. And as you can see, my calendar is just big enough to only have 1 month at a time. If you create a bigger calendar, like 12 inches by 12 inches, then you can have some extra space on the side in order to switch out your labeled months. Or you can just decorate bottle caps and then put them on your fridge. Or you can change your calendar theme every single month with different magnets. It's completely up to you. Whew. After all those recommendations, you've got to tell me what type of calendar you made. Tweet me at Jamie Petito or tell me all about it in the comments below. We did it, girl. I'm Jamie and you're on girl.com. ส่วนใครนะครับที่ชอบทำหมวกไม่ใช่ชอบใส่หมวกไม่ใช่ ชอบใส่หมวกก็ทำได้นะเพราะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูใช่แบบต่างๆวันนี้เรามีหมวกแบบที่เป็นหมวกไหมพรมหน้าหนาวไงพี่เตอร์หน้าหนาวต้องใส่หมวกไหมพรมนะบางทีสีแบบเรียบๆก็ดูธรรมดาไปตอนนี้เราจะมีวิธีนะครับจะทำให้หมวกเรียบๆแบบนี้ให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาใช่และที่สำคัญถ้าหมวกใบนี้ใส่ปีที่แล้วก็ใส่ปีนู้นก็ใส่ตายเดี๋ยวคนจำได้ว่าเราใช้ของเก่านะเอามาทำสมัยนะครับเอาอะไรมาทำให้มันดูใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเลยครับOkay, so for your for your adorable fuzzy patching, you're going to need material that has tightly knit fabric, such as cotton or wool. Once you get the hang of it and become a pro, then you can use any type of material. You're also going to need wool roving, which you can find at most craft or sewing stores, a cookie cutter with a cute design, an iron, finger protectors, and a needle mat. If you're just getting started, then you can use a really thick piece of foam or a sponge instead. Most importantly, you're going to need a felting needle. Now there are a ton of sizes and shapes out there. I recommend getting a multi-needle tool. If you want to get super specific and detailed, then just use a single needle tool, but this does take a whole lot longer to use. I will be using both types of felting tools for my project. Before we get started, you should probably know what needle felting really is. A felting needle has little barbs on the end, and those hooks attach to the fibers from the wool roving to the fibers on your cotton shirt. So what you end up with is a felt design. Pretty cool, right? Alright, let's turn those words into action. Step 1, take your cookie cutter and place it over the spot where you want your design. I think a heart would look really cute here at the bottom of this hat. Step 2, take your needle mat or foam and place it directly underneath the clothing where your cookie cutter is positioned. So your layering should go as follows. Cookie cutter, clothing, needle mat, rest of clothing, if there is any. The point of the needle mat is to make sure that you're not felting anything other than the one spot that you need. Step 3, grab a small amount of wool roving and place it within your cookie cutter. A little goes a long way, so always start with a small amount and then you can just add more later. Step 4, using your multi-needle, you're going to stab into the roving, into the clothing, into the needle mat, and then back out again. In other words, do this. Pretty easy, right? Repeat this step until all the roving is flat and even. A trick that I learned is to start around the perimeter and then work your way inward. Also, make sure that you're holding your needle vertically, otherwise it could break. Finally, be extremely careful here not to stab yourself. You're going to be moving that needle in and out so many times, so I definitely recommend getting some protection for your fingers. Step 5, remove your cookie cutter and touch up any spots that need touching up. This is where I'm going to switch to my single felting tool in order to get that close detail. You can also add more roving here too if you feel like there are any gaps that you need to fill in. Step 6, when finished, remove your needle mat. When you turn your work over, you can see how the fibers have transferred through underneath the clothing. The last step is to iron away all that frizziness and lock in your design. If you don't have a steam iron, spray a small amount of water onto your patch first so that it's a bit damp before ironing. Otherwise, the dry heat could damage the fabric. Yay! Now we have a fuzzy heart patch that gets us from blah to ta-da! Don't let your felting fingers stop there. You can add patches to your elbows or to a pocket on your shirt or on your jeans, or you can go ahead and get like felting machine, and then you can use fabrics such as silk and then sell it on Etsy and then become a famous fashion designer and then sell all your fuzzy patch clothing to me so I can show it on girl.com. Okay, maybe I'm getting a little ahead of myself there. Sorry. How did you decide to needle felt, aka make adorable fuzzy patches? Tweet me at Jamie Petito or tell me all about it in the comments below. We did it, girl. I'm Jamie and you're on girl.com.